Oh. Good afternoon, sir. Una good afternoon o. Afternoon, welcome. Una good afternoon. Una good afternoon. Welcome. Good afternoon. Good afternoon. Welcome. Una well done, young man. Una well done. Welcome. Una good afternoon. Please, na we be the Osifo family. Eliab is my younger brother. This is my younger sister. This is my younger brother. E get call wey e call us this morning. Say one woman come out say e get baby for am 12 years ago. So na the matter na make us come here so. Okay, wabuke, wamujana. Wesley. Arịba. Yare ni wagu wagu. Wabuke. Daddy, which side the drink dey sef? My room, my room, my room, my room. Thank you very much, sir. Thank you. But my brother, no be drink actually make us come. Wetin make us come dey very, very important. E dey very, very important. Wetin make us come. Yes, sir. Dem no dey see wetin big pass God. You don reach here before. Daddy, na true, but so na no be drink. Because I no put kola for that. Na kola for that. No, na wetin dey big pass God. Thank you, thank you. Thank you. No be the drink make us come, sir. Thank you. Okay. Come, my dear. What do you say? What do you say bring you come? Na my junior brother. Yes. He say one woman come out say e get pikin for am 12 years ago. Your junior brother name? Eliab Osifo. That one wey no fit control wetin dey between him leg. Our daughter we sent to school to go and read nursing. He put her in a family way. For 12 years ago till now, we dey see the boy. And na now una dey waka come. Thank God for social media now. No be social media I for see am. He even dey deny say he no know me sef. He deny am. Ah, that mean you no know wetin you dey do. He say he no know me. He even dey see my video. He see my face. He see everything. Make una wait, make I know wetin make una come. Wetin make una come? Matter wey make us come, abeg, madam. Your junior brother name? Eliab Osifo. That one wey no fit control wetin dey between him leg. Our daughter we sent to school to go and read nursing. He put her in a family way. For 12 years ago till now, we dey see the boy. And na now una dey waka come. Thank God for social media now. No be social media I for see am. He even dey deny say he no know me sef. He deny am. Ah, that mean you no know wetin you dey do. He say he no know me. He even dey see my video. He see my face. He see everything. Make una wait, make I know wetin make una come. Wetin make una come? Matter wey make us come, abeg, madam, abeg, make we leave, madam, abeg, make we leave social media out of this thing. Abeg, make we no leave social media out of this thing, abeg. Na peace, we come for peace. Peace, eh? As I talk before, na my younger brother wey dey, e no dey around. Na him call me say one woman come out say e get baby for am 12 years ago. So na the matter make me and my younger sister and my younger brother. If una know the baby, if una see am, una go know. We no go. You get 12 years ago. Wait. And na now una dey come. Wait, wait. No, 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 no. This one is beyond weight. Oh, no. 12 years ago. Na now una dey come. Oga, Oga, wait. No, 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 no. You sure say your daughter no go give her belle so? What, can I hear that? Can I hear that? That means you don't know who give her belle. No, which kind of talk be You don't know who give her belle. Is that what I'm saying? I don't understand. No, you ask your daughter. Hey, these are the Abeg, abeg, sit down. You no know wetin you want talk, sit down, abeg. Sit down. You no know wetin you want talk, sit down. Which kind talk you dey talk for mouth so? Which kind talk you dey talk for mouth? Na what you dey talk so? Which kind talk be that one? Because I know the kind brother wey I get. You know the kind brother wey give woman belle 12 years ago, so you no know say give woman belle. You no know say give woman belle. Your brother wey dey fight, even when I get belle, your brother know. I no sure my brother do that kind thing o, I no sure. Una get pikin for here. Like say something dey worry you. Una get pikin for here. I get pikin. For here. You know that I no know. Which pikin? No, why una say una fight come? Na I dey ask. We come know the man as my brother come in. Now say make we reach here, make we really know wetin dey happen. Wetin your brother tell una? Say wetin say? Madam, you talk am well. You say We say make we see the pikin. Una put pikin for here. I no understand. According to wetin we dey see for social media, wetin happen? She don already say the pikin na my brother pikin. Your brother put am for social media say my brother give am belle. Madam, so your brother say he no get pikin. Wetin una come dey fight? We want whether two things wey make us come. One, make we first see the family, then we go see how we go take go run test. Na now dey play. Whether na my brother. Wait, na now dey play. You no serious now. Na now dey play. You can go. You no serious. Madam, abeg, abeg. You no know me o. Abeg. You no know me. You no serious na. He dey score goal. I no know how he take dey talk the word. He na footballer. He dey score goal, but which pikin? Na get pikin for here. But according to your daughter dey 12 years ago, na now una dey come. Na my brother, na him give her belle. Okay, this boy follow una come. Na my younger brother. Are you sure? Yes, na my Because the way you talking, I no even be like. Na my senior brother direct. So that's why. But you say no be pikin, no be brother. Na this one. Say whether we dey sure. That mean our daughter no dey responsible. I no know wetin I dey talk. That's what he's telling us. Abeg. Na only one way to find out who really get I no know wetin I dey talk. I no get sense. I no know wetin I dey talk. Why you? Why? Which pikin? Abeg, make we see how we He say no be get belle. Even in our presence, your brother is saying whether you dey sure. Ask yourself whether you give am belle. Eh? Take your time. Take your time. Just take your time. 12 years ago. Where is the baby? Na now he dey talk. Where is the baby? Where is the baby? Okay. 12 years ago, like, social media say, wait, wait, wait. 12 years for reach now. Where is the pikin wey you have? That's the way my young man. Make I call earlier. Daddy, abeg, wait. Make I call earlier, abeg. But yeah. Useless, useless. Woman begging. For our parents, still dey insult my own brother. I no understand. Who your brother be? Who your brother be? Who your brother be? Who your brother be? Who earlier be? Madam, you wait now, dey go abeg. Who earlier be? We need to settle this thing. The black people for social media. Who earlier be? Make I no dey insult am. The woman house, right? That person, you get belle for. Abeg, just abeg. The daddy, we see the uncle, the daddy's younger brother. We see the woman, but they say the pikin don go school. E no go school, na no get pikin. They say the pikin don go school. E no go school, na no get pikin. So wetin we dey talk about now? Na how we go take see the pikin, make we see how we go take go run test. But the family dey say no, say dem no dey gree. We no get pikin wey una dey see. He say he no know me now. And the girl say she get, say she born for my brother. Eh? Your brother say he get pikin. You no ask your brother question. You dey hear me? Make the test, remove every the test first. Which test? The useless brother. He come out dey talk. I no know am. He dey beg you. For our parents, still dey insult my own brother. I no understand. Who your brother be? Who your brother be? Who your brother be? Who earlier be? Madam, you wait now, dey go abeg. Who earlier be? We need to settle this thing. The black people for social media. Who earlier be? Make I no dey insult am. Who dey say? The woman house, right? That person, you get belle for. Abeg, just abeg. The daddy, we see the uncle, the daddy's younger brother. We see the woman, but they say the pikin don go school. E no go school, na no get pikin. They say the pikin don go school. E no go school, na no get pikin. So wetin we dey talk about now? Na how we go take see the pikin, make we see how we go take go run test. But the family dey say no, say dem no dey gree. We no get pikin wey una dey see. He say he no know me now. And the girl say she get, say she born for my brother. Eh? Your brother say he get pikin. You no ask your brother question. You dey hear me? Make the test, remove every the test first. Which test? The useless brother. He come out dey talk. I no know am. He dey score goal. He dey know how many goal he dey score. And this one, he no know am. You see me finish, say you no know me. Na because my brother no dey. E be like say you no dey blind your eye for here. Make I call am again, network dey disturb. Na because my brother no dey house. Madam, abeg. I can't be down. Madam, abeg, wait, make I call am, network dey disturb. I know my brother, I know. Like say your mate dey house. If I no dey talk the way you are talking. If I see himself. Mona, abeg, na peace we come for. Your mate no dey house. Make you hear me now. Which kind rubbish talk you dey talk? 12 years ago. Which kind of rubbish talk this one dey talk? Wetin I dey tell you say, abeg, make we see. My brother, I no go push am. You and your brother, be like say una dey craze. Make we see how we go take go run this test, know whether you and your brother na dey craze. But we dey beg dem make dem no carry this matter go social media again, because we need to find out the truth first. Make dem no dey spoil my brother name. Una no get pikin for here. He is an irresponsible man. Una get pikin here. Make dem no dey spoil your name for social media. Why dem go hide the pikin? Na me na bring the pikin come. If your brother na better person, why you go run? Why you go run? He no know say I get belle that year. He no know say I get belle. Na him first talk, he say make I comot am, make he comot am. Why you talk say this one? And I talk say you born for my brother. Eh? Arema. Abi. You and your brother na dey craze together. Na better thing. Abi. Like better thing. Well, who your brother be? Okay. Who your brother be? Until then. I know that's who your brother be. When the pikin come, I go do. Who your brother be? Yes, mo Who your brother be? I never see anything. Me, I no get anything. I no get anything to lose for this matter. At the end of the day, na your brother na go lose. Mo see na. Na your brother na go lose for this matter. Say the pikin no be our own, eh? Eh? I will say many things na put the videos. All the social media, eh? Put the videos now. Many things na enter social media. Put the videos.